তোর বনন সুবানা বইন হামজাক মা তংখে কাই তোর বনন হামজাক না বইন খাইরক মা তংখে কাই তোর বনন খাইরও না বইন Jisu sawhai hanai hamyani ago sonai ro kai to ni hawa boro habanta mangula Jisu sawhai hanai hamyani ago sonai ro kai to ni hawa boro habanta mangula borok ni man thai kurui kha borok ni soka Galaki hambai jung tini haina hai juni sabis asramari bidan saban bising klaijak juni goromi bari kaisa behla bari bisini andaro juni khorokja Tipramotani warrior tangkrak juni payung Bubendra thanai kisu talsan bisingo bini sori sakja yangkha kaisa accident ngoni bisintei gabono bini mokol kaisa belai jungjalo klaijak mokol gaboni treatment ibangai chung jotono pal baksa jani je chukti khai chung chubalai kha tini gai bol buskango kaham treatment ibangai thana nei bangai boti arungjak gai chung isoni thanibo deyo jahate bini sorir jawai phaitun tei chung be jaga panda phaimajak phaika chini sabisa sramari ni je block ni vice president chini takogra da subol ching chungmai tongo khoi political district ni working president chini takogra da treated tei chungmai tongo belabari bisini chairman chini Lila Deborma, tei chungmai tongo Pochim Lokesara DC Bliss ni chini chairman Sites, tei chungmai tongo chini Basibari subzonal ni vice chairman, tei chini regional ni president chini vice president chini Takogra da British, tei joto da Tomsong joto palbaksa jaga chung tini palke bini rokonga naitei kisi sa chini jekchuk tei bana chung chubai rorka abono chini paitoga hina hai chini bubagrana hambai mariwo bini bisingtino o je khabu samani kaisa boroni bisingo kaisa te kaisa no chubanani o khabu samang bini bisinti chung encourage manka gai abni mangani chung bini sori naijak thani chung ison thani chung joto palbaksa sori nai diai nai jate bini sori sak kaham kurga phaisok boiton abon chini kaisa koino hambai